Recette de pancakes au miel. Donc on va remplacer en fait le sucre par du miel. Pour réaliser cette recette, vous aurez besoin de une cuillère à soupe de miel, une bonne cuillère à soupe de miel, une bonne cuillère à soupe de beurre que j'ai fondu dans une casserole. Voilà. Donc ça vous fait environ 25 à 30 grammes de beurre fondu. Vous avez besoin de 200 grammes de farine, de 2 œufs, 10 grammes de levure chimique. Vous aurez besoin aussi de 200 ml de lait, de l'arôme de vanille et une pincée de sel. اليوم البنات حنبارطاجي معكم la recette هذه تاع ال pancakes، يجوا بزاف هايلين. راح نديروهم بالعسل، donc حنرومبلاسيو، حنعوضوا السكر بالعسل. Donc هنايا نعطيكم المقادير تاع هذه الوصفه. عندكم مغرف كبيره معمره تاع العسل، عندكم مغرف كبيرة معمرة تاع الزبدة ذوبتها في كسرونة، تعطيكم واحد حوالي 25 ل 30 غرام تاع الزبدة. عندكم زوج حبات بيض، 10 غرام تاع خميرة كيميائية، عندكم 200 غرام تاع الفارينة، 200 غرام تاع الحليب، عندكم l'arôme هذه تاع ال vanille، وعندكم رشة تاع الملح. On va commencer par mélanger notre farine avec notre levure chimique. نبداو نخلطو الفرينة مع la levure chimique. Bien. Ensuite, je vais mettre un trou dans lequel je vais rajouter un petit trou dans lequel je vais rajouter les œufs, le sucre et le beurre. Donc هادي l'astuce باش ما تجيكمش في la pâte تاعكم فيها les grumeaux. دائما تبداو ديروا la farine، من بعد ديروا un trou في الوسط، ديروا فيه البيض، وبداو تزيدوا الحليب تدريجيا باش ما ديركمش les grumeaux في la pâte. Donc astuce pour ne pas avoir une pâte pleine de grumeaux, vous devez commencer par la farine et les œufs. Ensuite, ajouter le lait progressivement. Comme ça, on va ajouter notre cuillère de miel. Voilà. Le beurre. L'arôme de vanille. J'aime bien l'arôme de vanille. Une pincée de sel. Voilà. Donc je vais mélanger ces ingrédients avant d'ajouter le lait progressivement. Bon, voilà le mélange que j'ai obtenu. C'est plus épais qu'une pâte à crêpes, comme vous voyez. Donc, c'est la texture qu'on recherche justement. Maintenant, je vais préchauffer ma poêle anti-adhésive sur feu moyen. Justement, feu moyen et non pas doux. Et on se voit après. Alors, après avoir mélangé ma pâte à pancakes, je viens verser une louche de ma pâte dans une poêle anti-adhésive que j'ai préalablement beurrée. Et alors, lorsque ça commence à faire des bulles, vous voyez des bulles exploser sur la surface, c'est à ce moment-là que vous allez retourner votre pancake vers l'autre côté. Donc là, ça commence à faire de petites bulles. Alors, il ne faut pas que votre feu soit très doux, sinon il n'y aura pas de bulles, ça ne va pas être vraiment réussi. Donc, il faut que ça soit à feu moyen. Voilà. Voilà, شوفوا كيفاش تشوفوها تنشف وتعمر هكا ب les trous. تشوفوا les bulles هذوما تماك باش تقلبوها، تشوفوها شغل في la surface نشفت شويه، تعمرت ب les bulles، هاك تقلبوها. Et voilà, mes pancakes sont prêts, je viens juste de les finir. C'est vraiment une recette réussie, je vous invite vivement à l'essayer. Alors, pour le temps de repos, je vous ai dit, il n'y a pas de temps de repos. Donc, dès que vous finissez votre mélange, vous commencez à cuire vos pancakes. C'est vraiment, comme on dit, vite fait, bien fait. N'hésitez pas à partager cette vidéo avec vos amis, avec vos proches, etc. De liker la vidéo et de vous abonner, pardon, à ma chaîne. Et on se voit à la prochaine vidéo, إن شاء الله.